एक तेरा नाम है साजा हो एक तेरा नाम है साजा मन मेरी आने पाचा बस नाम तेरा मा सो आमी इतना पालो मिर्जा मिर्जा पार तिनिआली DK हाई स्कुলৰ ফিল্ড বুলি কয় এইখনত আমি গোটেইবিলাকে লাইন হৈ আমাৰ ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সংগীত আমি আগবঢ়ালোঁ তো এতিয়া আমি ইয়াৰ পৰা চিধাই দেওপানী যাম আমাৰ অলপ লেট হ'ল আহোঁতে তথাপিও টাইমতকৈ অলপমান দেৰি হ'ল বেছি দেৰি হোৱা নাই চ' আমাৰ বাকীখিনি টাইম আমি মেকআপ কৰি ল'ম তো ইয়াৰ পৰা চিধাই দেওপানী যাম তো এজন এজনকৈ ওলাম ইয়াৰ পৰা তো এতিয়ালৈকে আমাৰ নেশ্যনেল এন্থেমটো শুনি লওক पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उत्कल जलधि तरंगा सब शुभ नामे जागे सब शुभ आशीष मांगे गावे सब जय गाथा जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे एक तेरा नाम है साचा मन मेरी आने पाचा बस नाम तेरा मा हो एक पहचान मेरी तू ही जिंद जान मेरी तू ही जहान मेरा माँ हो तुझ पे वार ना 100 वारी जान मैं तुझ पे वार ना 100 वारी जान मैं तेरे कुर्बान मेरी माँ वंदे এতিয়া আহি পালোঁ দেওপানী ঘাট আৰু লগতে ইয়াতে মানে কুঁৱৰ কাৰণে পাৰ্মিশ্যন ল'ব নালাগিছিল আজি আৰু মানে পাৰ বাইক ফিজ দিব লগা হৈছে তো আহি পাওঁতে অলপ লেট হৈ গ'লে এনেকৈ এতিয়া নিজৰাটোৰ ওচৰলৈ যাম ইয়াতে এটা নিজৰা আছে বুলি শুনিছোঁ অলপ ডাঙৰ নিজৰা তো তাত যাম তাত চাম গৈ কেনেকুৱা লাগে চাগে অলপ ঠাণ্ডাই লাগিব কাৰণ আহোঁতে বহুত গৰম লাগিছিল তো এতিয়া ঠিক আছে তাত যাওঁ ইয়াতে মোৰ লগতে মোৰ ফ্ৰেণ্ডকেইটাৰ লগতে আৰু বহুত মানুহ আহিছে ইয়াতে তো দেখিবলৈ পাইছে আপোনালোকে ইয়াতে বহুতকেইটা মানুহ আহিছে Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain.